Ri mbo ḓi vha na nyambedzano pfufhi tshoṱhe hafha na muyeni wanga, fhedzi arali na vhone vho swika hune vha ḓiphina tshoṱhe nga live heyi, nahone hu na zwine vha tama u engedza vha tshi tama vho khamusi no tou khoḓa, ndi vha ṱanganedza kha nomboro yashu ine vha ya 079 886 7727. Vha ḓi shela vho mulenzhe vha ri vhudze uri surprise yashu kana present yashu ye ra vha ri vha farela yone ṋamusi nga ḓuvha ḽa vhokhotsi yo vha fara nga nḓila ḓe. Ya man. Ndavha ndo. Ora mini fhedzi. Ah, nṋe ndi hone vhusange. O tou vhona uri ha muya tonga vho ṱuwa tshoṱhe hafha. Hey, dzo vhuya nya. Ra khou vhona ungari hai ndi studio hai. A nga ḓo vha na munyakazo hai ro livhuwa. Nga Ro zwi neta khou vhonala uri tshoṱhe. hai dzo vhuya nyana. Nda nda nda. Fhedzi hu na mafhungo maḓifha hafha a dzi one dza ṅwedzi wo no khou tevhela wa Fulwana a nga vho tou ima nga nḓila ḓe khawo vhene vha nga vha tshipiḓa musi vho pfha zwi no khou ḓo itea nga dzi one. Sa izwi ri tshi zwi ḓivha kha music wa reggae dzi 1 dza July ndi International Reggae Day. Ṅwaha muṅwe na muṅwe zwi tshi itea ri vha ri khou ḓi pembela na na Jamaica na mashango oṱhe. So na ṋaṅwaha ri ḓo vha na online show ine i ḓo vha i khou sumbedziwa hafhaḽani Adziambei Music Academy kha dzi online media dzoṱhe, social media dzoṱhe. So ri na vhaimbi vha no nga vho Jara, vho Sivara Mulaudzi, Don Franco Tafarai ubva Zimbabwe, ri na nṋe ndi ḓo vha ndi hone na nṋe. Raskhan u ḓo vha hone, vho Rakiranisi vha ḓo vha hone. So ndi vhathu vhanzhi vha no ḓo tshipiḓa i so vha nga zwinzhi vha nga ri tevhela kha Facebook ri ḓo anḓadza zwinzhi zwezwo dzi date dzi khou swika, fhedzi dzi 1 dza July International Reggae Day. Ri ramba na vhathu vhoṱhe vha no funa muzika wa reggae uri a ri ṱangane, a ri ambare mivhala ya vhoriṋe nga ḓuvha heḽo, a ri tambe reggae music, especially local reggae music. Ya, ndi na muthetshelesi hafha ḽainini, ndi masiari muthetshelesi. Ndi na nnyi hanefha? Ni tama uri mini Ali nga murahu ha musi ro ni ṋetshedza zwe ra ni ṋetshedza zwone masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi? Unga ro tenda uri khaṅwe nga ro vha ḓivhazwakale khaṅwe ro tou takala zwine vheiwe vhathu vha Venḓa vha khou ri itela. Khaṅwe u tou ḓa vhayeni havho vha performer live. Ndi sokou pfa uri ndi zwithu zwo no konḓa badi zwine ra ri tshi zwi lila kha zwiṱitshi zwinzhi zwine zwi a konḓa u wanala lune ee ro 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 farea badi. Hai, ro livhuwesa nga maanḓa arali ro swika zwavhuḓi, zwi a ṱuṱuwedza no isa phanḓa hezwi. Ee zwi a ṱuṱuwedza na u dovha ra alusa na vhaimbi vha hayani wa zwi na hanevho vhayeni vha nga ḓi vha vhudzisa zwi a konḓa badi uri vha nga tou fhiwa opportunity tsha so. Wa wana uri khasho i khou tou vha fha miminetse yo yaho nga uri vha tshi khou tou performer live ndi zwithu zwavhuḓisa hezwo nga maanḓa na kha riṋe vhafuni vha reggae ri ri pfha zwi zwavhuḓi uri hai a zwi a zwi isiwe phanḓa. Hai, ri khou livhuwesa nga maanḓa the. Ndaa. Ḓuvha ḽa vhuḓi khezwo na vhone ndi kha ḓi vha ṋea tshikhala arali hu na zwine vha tama u swikisa vho vha tshi nga ḓi dzhena vha swikisa vhaṅwe a sivha. Ndi masiari ndaa. Ndi na nnyi hanefha u a ḓiphina nga live? Vha nga tou ri mini kha vhayeni vhanga khevha? Arali ha pfi vhathu hu tou vha na show vha nga swika the. Hai ri khou livhuwesa nga maanḓa. Hai ende vha fare nga u tou ralo. Hai masiari avhuḓi vhukuma. Ya mani. 079 886 7727 ndi kha ḓi vha navho vho Lufuno Munzhelele. Vhone navho hu si kale vha kha ḓi ḓo ri fha album. Habe ndi ya Album hai album ri kha ḓo lindela fhedzi ndi na luimbo holo luimbo lu no pfi zwivhuya lwe ra lu tamba hafha lu kha lu ḓo vha lu tshi khou fhedzisa Steve nṋe tshi tshi vho ro busy nalwo khou lu migisa ro no lu performer so lu ḓo bva hu si kale. A ro na zwithu zwine ndi a zwi itesa ndi sa tati ndi u fhingula. Ndi masiari. Ndi yone yone. Khoyo muyeni wanga. Hai ri khou livhuwa. Hai ri khou livhuwesa nga maanḓa. Ndavha ya nḓu. Ha ri khou livhuwa tshoṱhe vhakoma ndaa ndaa. Khezwo ri khou livhuwesa nga maanḓa vhakoma. Zwi amba uri zwavhuḓi vhuḓi kha single ri ḓo tou pfha nga nga Steve a ri tsha pfha nga nga muṋe wa track. Hai nṋe ndo fhedza mushumo wanga. Zwa sala zwa ṋameliwa Steve. Kha ri dzhene kha havha. Ndi masiari. Ri hone maanḓa vhudza nga hanefho. Hai vhafunzi jazz number 7 vho ḓi takalela nga maanḓa ndi vhona uri kha vho Mudzhelele kha vha fare moralo vha khwaṱhise nga maanḓa ri ḓo vha tikedza nga hanefho hune thikhedzo ya ḓo ṱoḓea. Khamusi Hai, ndi ḓo vha siela iṅwe na musi si yanga, hai si ndi dza tshamaledziwa, ndi ḓo vha siela something nyana ne. Vho ḓo vho fara. Uri ndi ḓo i wana kha nnyi uri sa lukale na vhathu, ndi a ita zwo lukana na vhathu kana ndi tshi ḓo dzhia zwithu zwanga. Hai, vha songo vhilaela vhone, wa munna a to sia zwithu vhone vha soko ḓa Monday to Friday vhukati ha awara ya vhumalo ya hanefhaḽa kha awara ya vhuṋa nga madekwana, a vha ḓo zwi ḓivha uri zwi khou ḓo dzhiiwa nga vhone, vha songo tshuwa tshithu. Ndi ḓo ḓa nda dzhia, ndo livhuwesa nga maanḓa. Hai, ndi vho rasta mani, vho Munzhelele vha ḓo vha na ḓuvha ḽa vhuḓi, vha khou ri ita vhathu mani. Hai, ndi khou livhuwa tshoṱhe vho Mukumela. Nda nda. Hai, vhafunzi vha ri gaga mathina vha nḓivha vha to mphedza tshoṱhe mani vha nzhele. Hai, ndo livhuwesa nga maanḓa mani, vha ri ita vhathu, ndi a vha tevhelela badi mani. Hai, ri khou livhuwa tshoṱhe, ri khou livhuwa, ahuna na vhuthada. Nda Vha ri nakei. Nda nda. Khezwo ri vha kha ḓi vha hone vhavhili vhararu ri ya vha dzhia ra ḓi pfa vho na mavhili mararu o fhedzisela kha vho Munzhelele. Ndi a kulwa na mulaedza wa vhuṱhogwa kha vho khotsi hone hafha. Ndi masiari. Ndaa. Takala nga maanḓa ni vhusa nga ngei hone. Cool man. Ri khou livhuwesa nga maanḓa na vhone vha to fara ngo ralo, vha songo humela murahu na luthihi. Hai, ri khou livhuwa tshoṱhe, ri khou livhuwa na thikhedzo, vhathu vha ri tikedze nga u ralo. Khezwo ri khou livhuwa vho Munzhelele. Nda vhendo. A nga vha hone maipfi mararu mavhili, ndi a tenda na vhone sa khotsi vha nga vha na maipfi a ṱuṱuwedza kha vhathetshelesi kana u atamela vho vhashu vha vhathetshelesi ḓuvha ḽa vhuḓi ḽa vhakhotsi. Fhedzi kha ri thome ri pfe ngavha. Ndi masiari. Nda ndo lindela ipfi ḽo no nga sa ḽeḽi. Uri ni? Ndi hone, ndi humbela u pfa ngei. Ndaa. Ndi ri happy Father's Day kha vhokhotsi vhoṱhe. Ri khou livhuwesa. Hey, muzika ndi wone u itiwe. Wo ḓifhela nnyi wa muzika? Ee, ho ḓifhela funiso muḓa wa hafha Italy. Ro livhuwesa nga maanḓa u ṋetshedza nḓevhe na masiari anea avhuḓi nga u tou rali athera. Nda ya nduni. Khezwo vho Munzhelele. Ndi afhio maipfi kha vhokhotsi vhoṱhe? Nṋe ndi nga tori kha vhokhotsi vhoṱhe ndi vha tamela ḓuvha ḽa vhuḓi. Ri to zwi dzhia unga ri khou tou thoma muṅwe ṅwaha wa vhukhotsi, so a ri ise phanḓa na u ṱhogomela miṱa yashu no ṱhogomela dzi community dza vho riṋe. Ndi riṋe vhahulwane vha dzi community, ri tshe na maanḓa, so a ri tsireledze lushaka, maanḓa ashu kha ye kha zwithu zwa right. Nda vhuya ndo. Zwine vha tama vho sia vho kha vhathetshelesi nga vha zwifhio? A ri khou amba nga dzi CD zwa zwino, ri khou amba vho nga nga zwine vha nga vha uri hezwi vho ndi ḓo tama u swikisa ndi sathu ṱuwa. Vhathetshelesi ndi uri hai, Lufuno Munzhelele ndi muthu ane u funa zwezwi zwo tamba live, so hoṱhe hune ra ya hone a ri tevhelani kha dzi social media. Lufuno Munzhelele ndi hone kha Facebook, ndi hone kha Twitter na kha Instagram. A ri tevhelelane, ri tikedza muzika hoyu. Arali na vhaṅwe vhane vha pfha uri ndi vhaimbi vha ṱoḓa uri thusane khou tamba live na mini, a ri kwamane naho ri thusane ri aluse industry ya vhoriṋe. Ende tsho fhedzisela ndi nga ndi khou tou livhuwesa nga maanḓa Vhembe FM, na nṋe ndi zwo thoma hezwo ndi tshi zwi vhona zwine Vhembe FM ya itela tshitshavha tshashu, so ndi khou ri kha vhoṱhe vhahashi na vha na vha na management na mini vhoṱhe ri khou livhuwa tshoṱhe. Khou pfala. Nda khou tama u vhudzisa vha sa tou ṱuwa uri madzina ndi zwa vhuṱhogwa uri madzina a ḓe zwavhuḓi. Wa wana na sokou vha na vho Lufuno Munzhelele vhararu hafhaḽa, wa wana u si tsha ḓivha uri ene anga vha ufhio. Khamusi u nga ḓi fhambanyisa vho nga nomboro ya vhathu, mara a vho tou dzula zwavhuḓi, a vho tou dzula nga nḓila ḓe? Ya zwa Facebook ndi Lufuno Ndzeni Munzhelele, ndi ya personal, fhedzi arali vha khou ya artist yone page Lufuno Munzhelele vha ḓo ḓi tou vhona nga dzi kaṱara na mini uri vho Lufuno Munzhelele. Ya ndo no zwi pfha ri vhanzhi nyana ro vhala. Khou livhuwesa nga maanḓa. Nda ya nduni, ndo livhuwa. Ri vhuye ri tshi onesana kha nomboro tsha 079 886 7727. Thoma ri dzhena kha